Faslun, ay hadza faslun. Al-asyharu annahu yukrahu an yuqala atalallahu baqa'aka. Ini satu pasal membicarakan masalah ucapan dan doa. Al-asyhar, pendapat yang paling masyhur, annahu, bahwa, yukrahu, dimakruhkan, an yuqala, dikatakan atau diucapi atau didoakan, atalallahu baqa'aka, itu makruh. Ini umpama, umpama aja lah, umpama aja. Orang berbuat baik kepada kita sesuai apa yang dikatakan oleh Nabi, apabila seseorang berbuat baik kepadamu, fakafi'uhu, balas. Orang ini memberi apa? Umpama memberi kolak, ya sudah, memberi kolak. Fakafi'uhu, kata Nabi, balas. Munnya kawa, bulikakan mangkuknya, isinya kolak jua. Bila kada, barang aja, isinya napa kah? Nang beisi jua, jagung kah? Pokoknya ada balasannya, bila inya kada, kedundung kah? Ya kalo, bila kada, martabak. Isi martabak bulikakan. Kadada jar duitnya, nah sudah. Lamun inya kadada duitnya, fad'uhu, jar Nabi, doakan. Doakan. Nang paling bagus mendoakan, jazakallahu khairan katsira. Allah, semoga Allah membalasmu dengan kebaikan nang banyak. Doakan. Lalu ni umpama, lalu mendoakan, lalu inya mendoakan, mendoakannya tu kalimatnya begini, atalallahu baqa'aka. Boleh? Atalallahu baqa'aka. Boleh? Makruh. Napa artinya? Atalallahu baqa'aka itu artinya semoga Allah memanjangkan kekekalanmu. Terus sebenarnya yang baik itu atalallahu umraka. Semoga Allah memanjangkan umurmu, begitu. Jangan kalimatnya atalallahu baqa'aka, jangan begitu. Tapi kalimatnya yang bagus, atalallahu umraka. Semoga Allah memperpanjang umurmu. Nah, jadi ketika kita memakai kalimat atalallahu baqa'aka, itu hukumnya makruh. Sangat makruh. Dalilnya, qala Abu Ja'farin An-Nuhasu fi kitabihi, berkata Imam Abu Ja'far An-Nuhas di dalam kitabnya Sina'atul Kattab. Ngaran judul kitabnya tuh Sina'atul Kattab. Apa bunyinya? Bunyinya begini. Karraha ba'dul ulama qaulahum atalallahu baqa'aka. Memakruhkan ba'dul ulama'i, oleh sebagian ulama, qaulahum, ucapan manusia, atalallahu baqa'aka, makruh. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memperpanjang kekekalanmu. Allah, baqa itu kan kekal artinya. Sedangkan baqa itu kan cuman Allah nang bersifat baqa. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Apapun yang ada di alam ini mengalami keberakhiran atau berkesudahan atau mengalami kepunahan. Nang kekal itu Allah Ta'ala. Maka Tuhan disebut bersifat baka. Jangan disambat manusia ini baka. Atalallahu baqa'aka. Semoga Allah memperpanjang kebakaanmu di dunia ini. Jangan. Makruh. Ganti aja kalimat baqa'aka itu dengan umraka. Atalallahu umraka. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umurmu. Sekalipun ada ja pang nang membolehakan. Warakhkhasa fihi ba'duhum, dan mempermudah, meringankan pada masalah itu oleh sebahagian mereka, yaitu qala Ismail bin Ishaq, awwalu man kataba atalallahu baqa'aka az-Zinaqah. Nah, bahkan Ismail bin Ishaq mengatakan, pertama kali orang yang menulis kalimat atalallahu baqa'aka itu adalah az-zinaqatu, az-zanadiqah, orang-orang zindik. Orang-orang zindik. Jadi nang pertama kali orang nang memakai kata-kata atalallahu baqa'aka itu adalah orang-orang zindik. Apa orang-orang zindik? Orang-orang zindik itu adalah orang nang ahli ilmu hakikat tapi kada bersyariat. Itu. Atau bahasa lain, orang nang ahli tasawuf tapi kada berfikih. Itu zindik. Apa yang dikatakan oleh Imam Malik radhiyallahu an, "Man tafaqqaha bi ghairi tasawufin faqad tafassaqa." Orang yang hanya mengerti ilmu fikih atau yang disebut dengan ilmu syariat, namun dia tidak mengerti ilmu tasawuf, faqad tafassaqa, maka orang itu menjadi fasik. Apa arti fasik? Khurujun anit taat. Orang itu taatnya tidak benar. Nah, sebaliknya, kata Imam Malik, "Wa man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin." Orang yang mengerti ilmu tasawuf, orang yang mengerti ilmu hakikat, orang yang mengerti ilmu hati, bahkan orang yang mengerti dengan ilmu ma'rifat, wa bi ghairi tafaqquhin, tapi kada mengerti ilmu fikih, tapi tidak mengerti ilmu syariat, bah, sudah pandir ketuhanan. Ada kisah lagi. Nah, iya nang tadi teh. Ada kisah lagi. Sudah, bilanya sudah pandir Nur Muhammad, pandir tentang af'al Allah, pandir ilmu zat Allah dan sebagainya. Wah, hebat banget. Mengerti banget ilmu hakikat, mengerti banget ilmu ma'rifat, tapi fikih kada paham. Baistinja kada benar. Kalau baistinja kada benar, berarti sembahyangnya pun kada benar. Bah, jangan sembahyang kada benar, sembahyang aja kada. Ilmu hakikat hebat, tapi syariat kada ngerti. Kata Imam Malik, "Faqad tazandaqa." Maka orang itu menjadi kafir zindiq. Iya, nang zanadiqah. Zindiqun, zindiqani, zanadiqah. Alah, zanadiqah itu jama taksir dari zindiqun. Zindiqun, zindiqani, zanadiqah. Jadi, orang nang harat ilmu tasawuf, orang nang hebat ilmu hakikat, ilmu ma'rifat, tapi kada mengerti ilmu fikih, tapi kada mengerti ilmu syariat, apalagi memakai, ngerti aja kada, faqad tazandaqa, maka ujar Imam Malik, orang itu menjadi zindik, kafir zindik. Wa man jama'a bainahuma, orang yang menghimpunkan antara fikih dengan tasawuf, orang yang menghimpunkan antara syariat dengan hakikat, mengartinya syariat mengerti, hakikat mengerti, lalu dipakainya. Faqad apa? Tahaqqaqa. Inilah yang benar. Ini nang benar, gampang aja kalau Rahmat semalam contohnya apa Rahmat? Jasad lawan roh. Kaitu aja ikam, jasad nih lawan roh. Jasad kita ini syariat, roh kita itu hakikat. Bila orang bersyariat kada berhakikat, berarti jasadnya hibat, tapi rohnya kadada. Orang mati. Bila inya rohnya haja ada, artinya ahli hakikat, tapi kada bersyariat, jasadnya kadada, hantu gentayangan. Bila orang jasadnya ada, rohnya ada, maka dia disebut, artinya orang ini fikihnya sempurna, syariatnya baik, hakikatnya baik, tahaqqaqa. Inilah manusia. Manusianya itu pun disebut al-insanul kamil, manusia yang sempurna. Itu. Manusia yang sempurna ialah manusia yang menyempurnakan syariat dengan hakikat, manusia yang menyempurnakan fikih dan tasawuf, manusia yang menyempurnakan jasad dan rohnya. Itulah al-insanul kamil. Habis. Wa ruwiya an Hammad bin Salamah radhiyallahu anhu anna mukatabatal muslimina kanat. Ini diriwayatkan dari Hammad bin Salamah bahwa tulisan mukatabah itu tulisan-tulisan orang Islam itu dulu min pulan ila pulan, dari si pulan kepada si pulan, amma ba'du, salamun alaika fa inni ahmadullah allazi la ilaha illa hu, wa as'aluhu an yusalliya ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, summa ahdasat az-zanadiqah hazihil mukatabati allati awwaluha atalallahu baqaka. Dulu kisahnya, Rahmat ai, orang Islam itu, orang Islam itu menulis surat, menulis surat itu bagus saja, dari si pulan untuk si pulan lah, dari si pulan untuk si pulan, lalu berbismillah, baalhamdulillah, bersalawat, hanyar inya mengisahakan apa. Lalu ditambahi oleh orang zindik, imbah babismillah, babismillah dari pulan bin pulan, atalallahu baqaaka. Nah, ini nang timbul tu. Nya macam-macam. Iya nang wahini tu, Rahmat ai, banyak kam nang ditimbulakan oleh orang-orang zindik tuh. Orang-orang nang zindik, orang nang ahli hakikat, tapi kada bersyariat. Nah, yang nang timbul sembahyang betamat tu kan orang nang zindik tuh. Timbul puasa kada, nah iya tuh orang zindik tuh. Orang zindik tuh timbul kena inya mengaji, mengaji, Rahmat ai, mengaji ngaran Tuhan nang sebuting jar. Bila inya tahu ngaran Tuhan nang satu nang rahasia itu, surga. Jadi kada perlu bersembahyangan lagi inya, lalu belajar tahu di mana kayaknya belajar ini ada aja tuan gurunya. Belajar inya ampih sembahyang, tahu inya sudah jar, oh ini ngaran rahasia nih jar. Ini ngaran rahasia, bila orang tahu ngaran Tuhan nang rahasia ini, surga sudah, kada besembahyangan lagi. Nah iya jua. Ah, gitu teh ikam rahmat teh. Apalagi batabus, masuk surga batabus. Ikam jar biar handak surga sekian tabus ujar gurunya, hakun muridnya. Bah. Ini bubuhan zanadiqah. Orang-orang nang pandir ketuhanannya itu hibat. Orang nang pandir ilmu hakikat dan ma'rifatnya hibat, tetapi kada bersyariat. Ini mulai zaman dahulu orang sudah. Munnya kada dahulu kada ada, ya ada wahini. Ini mulai dahulu jua ada. Sampai wahini, sampai kena tu ada ya generasinya. Paham lah, Ri? Nang batamat sembahyang bukan nang barang hanyar, mulai dahulu sudah ada nang pengajian-pengajian tamat sembahyang, kada puasa apa. Kisahnya kena bakaramat. Itu. Ikam hati-hati jangan terpengaruh rahmat eh. Mun aku ikam sudah tahu banget ini, aku bakawan baapa tahu aku. Karena aku bisa memfilter, paham lah. Bisa aja memfilter ini, ini. Aku gurunya gin tahu ini, gurunya ini gin tahu. Dahulu nang wahini kada tahu lagi, nang wahini kada tahu. Si Pulan mati sudah gurunya, si Pulan tu mati. Apalagi ria ikam nang guru nang kisah sugih nini. Ikam jangan jua nani ikam nang kisah sugih tarus kena. Iya ni ilmu ketuhanan harat ikam. Kisah ilmu ketuhanan sakalinya pandir duit Soekarno. Nah, kisah duit mari nah jar belipat begulung duitnya nah. Ai ikam ini jar mun digawi miliaran dapat ini jar. Pandir ilmu ma'rifat nang digawi ini ada aja jua gurunya. Imbah itu ada jua ikam ini hantu dicari urang kaya. Ada aja hantu ini kami takutan lawan manusia. Pondokan ini takutan. Wahini ri ai, ikam bila kawa nangkap hantu jadi duit. Andak ke pameran aja, contoh, ikam kada ngalih-ngalih. Nangkap kuyang, tangkap kuyang kam. Buat dalam sil pengumuman, nah, masuk seikung bayar 10.000, 10.000. Tangkap hantu. Kena pandir ilmu ma'rifat, ilmu ketuhanan nang dicari hantu tanggalanan. Nang dicari hantu tanggalanan. Ada, ikam tahu hantu tanggalanan tu lah. Alamat. Nah, ikam hati-hati, ikam nang menunggu kubur nih. Hantu tanggalanan tu, rawatnya kepalanya tu, kepalanya terbang, bang, nah. Terbang, parut lilitnya taulur kada baawak. Ini tanggalanan tarabang tarang, tarang ja ikam, tarang. Itu dicari urang itu tuh. Mun kawa ditangkapnya itu tuh. Mun kawa nangkap jar kawa ikam kada ngalih kada. Ikam handak nangkap lah. Kulajari ikam ilmunya nangkap tanggalanan bila inya wani. Nah, ikam kada ngalih ikam ilmunya, Rahmat ai. Bila ada tanggalanan liwat malam apa, datangi aku, pelajari ilmunya supaya tanggalanan dapat, kawa ikam dipamirakan buat ke pamiran. Sekarang dicari orang bukan tanggalanannya, urangnya nang jadi tanggalanan, paham lah? Umpama ni si Pulan jadi tanggalanan, pikai. Inya malam tarabang teh, awaknya tertinggal, mun ada ke maambil awak, awak kada kawa laginya. Ini mencari darah, cari apa ini? Hagan apa jar? Hagan mencari duit, disuruh. Oh, ada kena suhunya ikam, suhunya nang manarabangkan tanggalanan nih. Tanggalanan nih tarabang, tarabang. Suruh cari duit. Bulik iya, buat duit berapa jar? 10 miliar jar. Iya. Tapi kada dapat, dapat sampai ini kada suah dapat tanggalanan. Rupanya tanggalanannya tahu. Nang dipandir ilmu ma'rifat, nang dicari tanggalanan. Ikam kunik lah, jua ikam pikirakan. Sudah ikam bah macam-macam, ikam sudah nang kajian-kajian napa, kajian sugih tu khusus sugih tu. Kajian nang duit betuyuk datang tu kisahnya. Jangan hakun berduri ikam itu tu, dustai urang. Paham lah. Kena, ku takuni ikam, gurunya siapa, siapa? Yo, gurunya tu suah ka sini, gitu. Dulu gini, siapa gurunya di Binuang, ya, no. Suah ke sini, ya ke sini kam, tainya, inya aja ke sini. Aku aja bisa ini tuh. Inya jadinya ilmu pancar. Paham lah ilmu pancar? Pancarian. Itu. Ujungnya dua jua kalo, OOD lawan OOB. OOD. Nah, itu sama aja nang bubuhan itu, ujungnya OOD aja tuh. Ujung-ujungnya duit. Bila kada OOB, ujung-ujungnya tasarah aja tuh. Ujung-ujungnya kena B tuh. Burit kah? Bibinian. Allahu Akbar. Jangan terpengaruh ya. Habis. Faslun al-mazhabu sahihu al-mukhtaru ila akhirih, wallahu a'lam bissawab. Nggih, situ.